If I could turn back the clock and make sure the light defeated the dark, I'd spend every hour of every day keeping you safe. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. You are the reason. I need you to hold me tonight. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see. Kadindot oy. Makuha lagi ni silanat ba? Ay, naayo na ka? Aha. Hala kadindot violet man asa man ang yellow gang pink. Napas ako, napas pharmacy. Ganahan. Luya pa ko oy. Yan na ka? Paabot pa ko sa violet ba nga daghan unya ang yellow, ang blue. Wala. Sakit pa kayo kung huloy. Sakit pa di ay. Napaita ni mabankrupt man dahil taaning Ang nagsa... paabot oy nga hapol sa kung hulo. susay ko lang ana, blue po do violet. Pink. Napay pink na yellow pa. Kadaghan di ana. Kompleto ba? Dili na kadaghan og violet nya may blue pod. Sige. Yellow bisag usa lang blue. Sige, kuha sa na ako ang yellow ha. Ari ang yellow. Ang orange di ay. Yellow naman noon. Ari ang yellow. Oh, inom na, inom kay buhusan ti kaani ron kung di ka mo inom. Unsa man ni? Yellow man ka ha. Ani, ini nindot magkapares asa man chisirani be. Palahubog naman din nagsakit. Oy, ani ba? Ani og ani nindot kay yung pagkaparisa ba? Asa naman gitsun manok diha oy. Kasi nibangon na kay nahayo na guys. Mora na yung tambal. Pag magsakit ganin yung misis, mo na yung tambal ha. Muta na dahil nung usay color para mangayo dahil natin. Piting ayuha guys.